Thaum ntej kwv tij noog Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa mas kuj xav ntej ib tug kwv tij kws nyob rau sab Nyab Laj teb, koj kuj tau nug tuaj has tas ua le nuav muaj ib pawg ntseeg kws muaj ib tug tswv cuab nwg kuj tsis tau lug ua kev cai raus dlej, tab sis mas cov thawj coj kuj has tas nwg txais tau Tswv Yexus rooj mov xws le kws noj lub mov ciav haus lub khob nuav es yog zoo le caag. Es tug tswv cuab nuav los kuj tsis xaav kuas yuav noj hab haus es yog tseem tsis tau ua kev cai raus dlej. Es rau koj teb pub rau peb cov ntseeg kws nyob rau sab Nyab Laj teb nuav kuas paub meej has tas yog vim le caag tag. Tej zag peb kuj nyag muaj nyag kev xaav lawm ib yaam, tej tug kuj qha has tas koj tsis tau ua kev cai raus dlej, koj noj Tswv Yexus rooj mov los yeej tau. Tej tug yuav tsum yog ua kev cai raus dlej lawm koj le maam noj tau Tswv Yexus rooj mov. Muaj ntau yaam siv chaab siv chaw zoo le nuav pub rau peb, tab sis nub nuav kuv xaav qha pub rau koj paub has tas kuj tsis muaj ib nqai kev cai lossis ib nqai Vaaj Lug Kub lug qha txug tas tug kws yuav noj Tswv Yexus rooj mov yuav tsum yog ib tug kws ua kev cai raus dlej mas nwg le maam noj tau Tswv Yexus rooj mov. Kuv xaav qha pub rau koj paub has tas txhua tug kws xaav nrug Tswv Yexus koom ib txuj sa lawm, tug ntawd nwg yeej txav txim sab lug moog txais yuav tug Tswv Yexus, nwg yeej moog ua kev cai raus dlej txhais tau has tas nwg yeej zoo sab caum Tswv Yexus ua Tswv Yexus le ib tug thwj tim, zoo sab lug tuag nrug Tswv Yexus, hab nwg ca sab has tas muaj ib nub nwg yuav sawv huv qhov tuag ib yaam le kws Tswv Yexus hab. Qhov nuav yog peb txuj kev ntseeg lossis peb lub neej kws ntseeg Vaajtswv txuj kev ca sab. Mas kuv kuj teb rau koj has tas nyob rau huv Vaaj Lug Kub peb kuj tsis muaj ib nqai has tas yuav tsum ua kev cai raus dlej le maam txais tau Tswv Yexus rooj mov, tab sis qhov kuv ntseeg es kuv xaav teb pub rau koj hab txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug mas zoo le nuav xwb. Zoo dlua le kws koj ua kev cai raus dlej es koj le maam noj tau Tswv Yexus rooj mov. Qhov nuav yog ib qho kws kuv ntseeg hab ruaj sab has tas tug kws nwg yeej tub txais yuav Tswv Yexus lug ua tug Tswv Cawm Seej lawm, mas tug ntawd nwg yeej txav txim sab tas qhov nyuag kws ua kev cai raus dlej ntawd nwg yeej yuav tsum muaj peev xwm kws ua qhov kev cai raus dlej ntawd es nwg txhad kaaj sab lug moog txais lub mov ciav hab khob dlej lab. Mas kuv xaav kuas pawg ntseeg mej tsis txhob yuam cov tswv cuab ua dlog ua dlig hab. Kuv ntseeg tau tas peb cov tswv cuab suav dlawg nyag muaj nyag ib txuj kev ntseeg, tug ntseeg ntau los kuj muaj, tug ntseeg tsawg los kuj muaj. Txawm yog zoo le caag los kuv kuj zoo sab qhov kws koj nug lug nuav tuaj rau kuv, mas kuv xaav teb pub rau mej has tas zoo dlua le kws koj ua kev cai raus dlej es koj le maam txais Tswv Yexus rooj mov. Rau qhov kuv nyob huv pawg ntseeg, kuv ua xwb fwb, kuv pum peb cov tswv cuab lawv le kuv kev kawm los yeej tuab yaam. Tseeb tag le puas taab kuv has rau koj, yeej tsis muaj ib nqai Vaaj Lug Kub twg kws yuav txwv peb has tas yog koj tsis tau ua kev cai raus dlej es koj noj tsis tau Tswv Yexus rooj mov. Tab sis kuv xaav qha pub rau koj paub has tas tug kws yuav caum Tswv Yexus qaab yuav tsum yog tug kws nwg txav txim sab ntawm nwg tug kheej txais yuav Tswv Yexus ua kev cai raus dlej, mas tug ntawd txhad qha tau tuab neeg nplaj teb paub has tas nwg yog Tswv Yexus le ib tug thwj tim, nwg caum Tswv Yexus qaab lawm tag tag. Kuv xaav qha pub rau koj paub has tas lub mov ciav hab khob dlej lab, Vaajtswv txuj lug yeej qha tas ua ntej koj yuav txais, koj yuav tsum tau xaav thoob thoob thaum kws koj yuav noj hab haus, koj tsis txhob rov lob nrhaab rau koj. Nub nuav kuv xaav qha pub rau koj, tug kws ntseeg lawm, nub kws puab ua Tswv Yexus rooj mov, yog nwg lub sab tsis kaaj coj lug noj, nwg tub tsis kaam txais coj lug noj hab haus los yeej tau ib yaam nkaus hab. Es thov Vaajtswv txhawb koj tug dlaag tug zug hab pub paab kuas qhov nuav tsis txhob yog ua ib qho kws mej ca le siv tawm tsaam ntawm txuj kev ntseeg le. Ua caag puab tub qha le ntawd koj tsis ua, ua caag kuv tub qha le nuav koj tsis ua. Kuv xaav kuas mej tsis txhob siv tawm tsaam ntawm txuj kev ntseeg. Tab sis yog tug tuab neeg ntawd nwg ho ntseeg has tas kuv tsis tau ua kev cai raus dlej, kuv yeej noj tau Tswv Yexus rooj mov, rau qhov kuv yeej muaj txuj kev ntseeg ruaj khov rau ntawm Tswv Yexus lawm, los tsis dlua ntawm nwg. Qhov ntawd tsis yog lub txim raug rua peb cov thawj coj, tab sis yog rov qaab raug rua nwg hab xwb. Txhais tau has tas yog nwg ho muaj txuj kev ntseeg npaum le ntawd los nwg noj kuj tsis ua le caag, ntawd yog nwg txuj kev ntseeg. Es kuv xaav qha pub rau mej kuas ua dlaab tsi los ua tuab zoo ua, es thov Vaajtswv txhawb mej suav dlawg tug dlaag tug zug. Ca sab tas qhov kws kuv teb hab ntawm nuav yuav ua rau mej suav dlawg to taub hab tsis txhob ua ib yaam teeb meem rau mej suav dlawg lug moog siv caav siv tshe lossis siv tawg paab tawg pawg. Peb twb yog Tswv Yexus lub cev, tsim nyog qhov kws peb yuav tsum ua kuas Tswv Yexus tau koob meej tag tag. Es thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rau koj. Nyob zoo ib tsoom ntseeg suav dlawg, nub nuav kuv yuav coj peb lug moog kawm txug phoov Yauhas. Es ua ntej peb yuav kawm phoov Yauhas nuav, ca peb koom sab hab peb thov Vaajtswv ob peb lug. Vaajtswv tug kws muaj txuj sa nyob, Vaajtswv tug kws hlub peb tuab neeg nplaj teb, Vaajtswv tug kws tuag txhwv peb. Thov koj foom koob moov zoo rua peb cov ntseeg suav dlawg nub nuav, kws peb yuav lug kawm txug phoov ntawv Yauhas. Vajtswv, nws ntseeg has tas txhua lub lug kws koj sau tseg rua huv koj phooj ntawd yeej muaj nuj nqes hab muaj qaab hau rua peb cov ntseeg suav dlawg lub neej. Thov koj foom koob hmoov kuas peb to taub koj txuj lug hnub nuav. Thov koj paab kuas phooj Yauhas nuav yuav paab tau peb txuj kev ntseeg koj, paab tau peb lub neej kws ntseeg koj ua kuas koj tau ntsej muag. Es peb koom sab hab peb thov tej nuav ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Peb tub kawm taag lug txug phooj Mathais, phooj Malakaus hab phooj Lukas, kws qha txug Yexus lub neej kws muaj ntsis zoo sib thooj lawm. Peb phooj ntawd ntawd cov kws sau txug Yexus lub neej muaj ntsis zoo tuab yaam hab sau txug lub sij hawm kws Tswv Yexus tseem ua neej nyob es nwg teg dlej num nyob rua huv Kalilais teb chaws. Tab sis phooj Yauhas nuav txawv le phooj Mathais, txawv le phooj Malakaus hab phooj Lukas ntau heev. Lawv le huv Yauhas tshooj 21 nqai 25, mas tug sau lossis Yauhas sau qha has tas tseem tshuav ntau yaam tsis tau sau rua huv phooj ntawd nuav, txhais tau has tas nwg tsuas yog xaiv tej yaam coj lug sau xwb. Muaj txug le 90% kws nyob huv phooj Yauhas nuav tsis muaj nyob huv phooj Mathais, Malakaus hab Lukas le. Yauhas sau me ntsis txug thaum Yexus tseem nyob huv Kalilais xwb. Nwg tsis sau txug Yexus nub yug thaum Yexus tseem yau, cov lug pev txwv kws Yexus qha, qhov kws Yexus raug dlaab ntxwg nyoog ntxag tom toj roob, moj saab qhua hab ntau yaam ntxiv. Tab sis Yauhas sau txug lub sij hawm kws Yexus nyob huv teb chaws Yudas ntau dlua le, hab nwg sau txug peb zag kev cai dlaag dlhau kws nyob rua Yauhas tshooj 2 nqai 23 hab Yauhas tshooj 6 nqai 4, hab qhov thib peb yog Yauhas tshooj 11 nqai 55. Yog le ntawd peb txhaj le paub has tas Yauhas sau nwg phooj ntawd nuav yog sau lug ntxiv rua tej yaam kws Mathais, Malakaus hab Lukas puab tsis tau sau txug, kuas suav dlawg paub txug Tswv Yexus lub neej kuas zoo dlua ntxiv. Yog le peb lug saib tug sau yog leej twg hab yog le caag. Tug kws sau phooj ntawd nuav yog Yexus ib tug thwj tim kws hu ua Yauhas. Yauhas yog tug thwj tim kws Tswv Yexus hlub heev. Peb moog nyeem nyob rua Yauhas tshooj 21 nqai 20 mas peb yuav pum le ntawd. Yauhas yog Yakaunpaus tug kwv, ob tug txiv npe hu ua Xanpedes. Yauhas yog ib tug tuab neeg ntaus ntseg hab yog Yakaunpaus, hab yog Yauhas Npatitus ib tug thwj tim ua ntej kws yuav lug ua Yexus tug thwj tim ntawd. Tom qaab nuav nwg txhaj le lug ua Yexus le thwj tim lawm. Nyob rua huv Tswv Yexus 12 leeg thwj tim, Yauhas yog ib tug kws Tswv Yexus coj nrug nraim Tswv Yexus. Tswv Yexus moog txug twg, Yauhas moog txug ntawd, nrug rua Petus hab Yakaunpaus. Nwg yog tug kws nyo moog nug Yexus saib leej twg yog tug kws yuav ntxeev sab rua Yexus thaum kws puab noj rooj mov thaum kawg ntawd. Yauhas yog tug kws thaum Yexus yuav tuag sau ntoo khaub lig, mas Yexus has kuas nwg coj Malis kws yog Yexus nam moog nrug nwg nyob. Peb yuav pum zaaj nuav nyob rua huv Yauhas tshooj 19 nqai 26 txug 27. Tsis taag le ntawd xwb, Yauhas yog tug kws sau phooj 1 Yauhas, 2 Yauhas hab 3 Yauhas, hab phooj Tshwm Sim hab. Nwg yog tug kws muaj hnub nyoog nyob ntev hab tuag tom qaab dlua lwm tug thwj tim huv tuab si le. Yog le ntawd Yauhas sau phooj ntawd Yauhas nuav rua lub sij hawm twg? Yauhas sau nwg phooj ntawd nuav lub sij hawm kws nwg nyob huv lub nroog Efexus, thaum nwg tub laug laug lawm. Feem coob ntawm cov ntseeg puav leej ntseeg has tas Yauhas sau phooj ntawd nuav tom qaab Mathais, Malakaus hab Lukas puab sau puab cov. Yog nwg sau tom qaab puab peb phooj ntawd, tes yuav tsum yog kwv laam le xyoo 85 moog rua xyoo 90 tom qaab Yexus. Ua ntej kws nwg yuav raug nteg coj moog kaw rua tim lub koog pov txwv Pamus. Lub koog pov txwv Pamus mas lub kws nwg moog nyob tid hab nyob rua qhov chaw ntawd nwg sau phooj ntawd Tshwm Sim kws yog Yexus tau lug qha rua Yauhas ntsis txug yaam kws yuav muaj yaav peg suab es kuas Yauhas muab sau ca. Yog vim le caag Yauhas txhaj le sau phooj ntawd nuav? Yauhas lub hom phaj yog sau tsaab ntawv nuav moog rua txhua tug kws tub lug ntseeg Tswv Yexus lawm. Lub ntsab lug tseem ceeb huv tsaab ntawv nuav yog qha txug has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub. Yauhas tsis sau txug Yexus le caaj ceg, Tab sis Yauhas qha has tas thaum Yexus tseem tsis tau lug yug ua tuab neeg, Yexus yeej yog Vaajtswv le lawm. Peb moog nyeem nyob rau Yauhas ntsug 1 nqe 1 hab nqe 2 mas peb yuav puv tseeb le na. Yexus yog Vaajtswv tug tub, hab nwg yog tug kws Vaajtswv khaiv lug ua tug Cawmseej. Yog peb nyeem phooj Yauhas nuav, peb yuav tau taub zoo dlua le phooj Mathais, phooj Malakaus hab phooj Lukas. Rua qhov Yauhas siv cov lug kws yooj yooj yim sau xwb. Yauhas sau txug kev ntseeg ntau heev nyob rua huv phooj ntawv nuav. Peb cov ntseeg pum tau has tas phooj ntawv nuav yog ib phooj ntawv kws has txug sab ntsuj plig zoo heev, kuas peb cov ntseeg ruaj khov rua ntawm Tswv Yexus. Peb paub has tas nqe Vaaj Lug Kub kws peb suav dlawg paub kws has tas ruaj qhov Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb, nwg thiaj li tso nwg leej tub Tswv Yexus lug, es txhua tug kws ntseeg nwg leej tub yuav tsis raug kev plhuj kev tuag, tab sis yuav tau txuj sa ib txhis. Nqe nuav yog ib nqe kws tseem ceeb heev nyob rua huv phooj Yauhas. Tsis taag le ntawd xwb, peb pum has tas phooj Yauhas nuav has ntau yaam txug Tswv Yexus kawg le. Yauhas qha has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub, Yexus yog tuab neeg tuab lub sij hawm kws nwg yog Vaajtswv hab. Yexus yog tug Cawmseej kws lug paab tuab neeg nplaj teb kuas dlim txim. Nyob huv phooj Yauhas nuav peb yuav pum has tas muaj xyaa leej has tas Yexus yog Vaajtswv los yog Vaajtswv tug tub. Mas nyob rua huv Yauhas ntsug 1 nqe 34, peb pum Yauhas Npautistus has le nuav has tas, tug nuav yog Vaajtswv tug tub. Peb pum nyob rua huv Yauhas ntsug 1 nqe 49, mas Nataniyes has le nuav has tas, koj yog Vaajtswv tug tub. Peb pum Petus has nyob rua huv tshooj 6 nqe 69 has le nuav has tas, koj yog tug dlawb huv kws Vaajtswv khaiv lug. Peb pum Mathais has nyob rua huv tshooj 11 nqe 27 has le nuav has tas, koj yog Vaajtswv tug tub kws Vaajtswv khaiv lug ua tuab neeg tug Cawmseej huv nplaj teb nuav. Hab Thaumas has nyob rua huv Yauhas tshooj 20 nqe 28 has le nuav has tas, koj yog kuv tug Tswv hab yog kuv tug Vaajtswv. Cov thwj tim has nyob rua huv Yauhas tshooj 2 nqe 31 has le nuav has tas, Yexus yog Vaajtswv tug tub kws Vaajtswv khaiv lug ua tug Cawmseej. Tsis taag ntawd xwb, Tswv Yexus has nyob rua Yauhas tshooj 10 nqe 36 has le nuav has tas, kuv yog Vaajtswv tug tub. Thaum peb kawm taag plaub phooj ntawv tshaaj tawm txuj moo zoo nuav lawm, peb thiaj li paub has tas cov sau puav leej sau txug Tswv Yexus lub neej hab tej dlej num kws nwg tau ua huv nplaj teb nuav. Cov sau nyag yeej muaj nyag ib lub hom phaj sau. Mathais sau nwg tsaab ntawv moog rua tsaav tuab neeg Yixalayees hab qha has tas Yexus yog puab tug huab tais kws puab naj nub tog. Malakaus sau nwg phooj moog rua tsaav tuab neeg Loos hab qha has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub qhe. Lukas sau moog rua tsaav tuab neeg Kilis hab qha has tas Yexus yog noob neej leej tub. Thaum kawg Yauhas thiaj li sau nwg tsaab ntawv moog rua txhua tug kws tub ntseeg Tswv Yexus lawm has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub hab Yexus yog Vaajtswv kag nraag. Mas peb pum has tas muaj ntau yaam kev ntseeg nyob rua lub nplaj teb nuav. Muaj ntau tug has tas kev ntseeg Yexus yog ib yaam kws tshwj xeem tom qaab, es kev ntseeg lwm yaam xub xub muaj nyob rua huv keeb kwm, es Yexus maam le lug yug, nyob yog 2000 tawm xyoo dlhau lug nuav xwb. Yog le ntawd, Yexus yuav ua le caag yog Vaajtswv tau? Tab sis nyob rua huv phooj Yauhas nuav yog ib phooj kws peb pum meej hab tseeb has tas Tswv Yexus yeej nyob ua ntej lub ntuj lub nplaj teb muaj nyob lug lawm. Yauhas ntshooj 1 nqe 1 nqe 2 lug moog rua taag nrho Yauhas ntshooj 1 nuav qha meej qha tseeb has tas Yexus yog Vaajtswv. Yexus yeej muaj nyob ua ntej lub ntuj lub nplaj teb, hab Yexus yog tug Tswv Cawmseej kws lug yug rua huv tuab neeg nplaj teb, yug lug ua ib leej tuab neeg nplaj teb rua huv lub nplaj teb nuav ntag. Yog le ntawd phooj Yauhas nuav, Yauhas sau rua tuab neeg txhua leej txhua tug kws ntseeg Tswv Yexus lawm paub has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv. Tswv Yexus yeej ib txhis muaj txuj sa nyob, hab Tswv Yexus hlub tuab neeg nplaj teb hab lug tuag huv lub nplaj teb nuav theej peb lub txhoj. Mas txhua leej txhua tug kws ntseeg nwg hab txais yuav nwg ua tug Tswv Cawmseej mas yuav tau txuj sa, yuav muaj feem ua Vaajtswv tsaav tuab neeg, muaj feem ua Vaajtswv le me nyuam. Peb paub le nuav lawm peb txhaj le muaj txuj kev ca sab, peb paub le nuav lawm peb txhaj le paub tseeb cog ruaj khov rua ntawm Tswv Yexus has tas peb lub hauv paus txuj kev ntseeg. Tsis yog ib txuj kev ntseeg kws tshwm qhov twg tuaj li cas, tshwm ntawm ib leej tuab neeg li twg tuaj li cas, tab sis yog tshwm lug ntawm Vaajtswv tus kws muaj txuj sa nyob, tshwm lug ntawm Vaajtswv tus kws tsim lub ntuj hab lub nplaj teb nuav ntag. Peb txuj kev ntseeg ces yog pib ntawm Vaajtswv lug. Ces kuv coj peb rov qaab moog saib txug tsib lub ntsab lug tseem ceeb nyob rua huv phoo Yauhas nuav has tas yog nwg has txug dlaab tsi. Mas lub ntsab lug thib ib has li nuav has tas, nyob rua huv phoo Mathais, Malakaus hab Lukas puab sau txug Tswv Yexus teg dlej num kws nyob rua qhov twg. Mas peb tub kawm dlhau lug lawm has tas peb phoo ntawd nuav, phoo kws Mathais sau, Malakaus sau hab Lukas sau, mas yog puab sau txug Tswv Yexus teg dlej num kws nyob rua peg Kalilais, sau txug Tswv Yexus tej lug qhuab qha kws nyob rua peg lub xeev Kalilais, sau txug Tswv Yexus tej txuj ci tseem ceeb lossis nwg teg dlej num nyob rua peg Kalilais. Tab sis Yauhas sau txug Tswv Yexus ua nwg teg dlej num nyob rua qhov chaw twg dlua? Mas peb pum has tas Yauhas sau txug Tswv Yexus teg dlej num kws nyob rua nraag lub xeev Yudas, nyob ib thaaj tsaam Yeluxalees ntawd, kws yog ntu kawg ntawm Tswv Yexus teg dlej num nyob rua lub nplaj teb nuav. Lub ntsab lug thib ob yog has li nuav has tas muaj peb yaam kws has txug Yauhas, saib Yauhas yog leej twg. Mas muaj ntau ntau yaam le, tab sis peb yaam kws peb xaav has kom sawv dlawg ncu tau mas yog li nuav has tas Yauhas yog Yexus ib tug thwj tim, has nwg yog Yexus ib tug thwj tim kws nwg hlub, mas Yexus moog txug qhov twg, nwg kuj coj Yauhas moog txug qhov ntawd. Qhov thib ob yog Yexus yog Yakaunpaus tug kwv. Yakaunpaus hab Yauhas ob tug ob leeg yog kwv tij, ob tug ob leeg puav leej yog Yexus le thwj tim. Qhov thib peb, Yauhas yog tug kws sau phoo ntawv Yauhas nuav hab, nwg tseem yog tug kws sau phoo 1 Yauhas, 2 Yauhas, 3 Yauhas, hab tsis taag le ntawd nwg tseem yog tug kws sau phoo Tshwj Xim hab. Mas Yauhas sau ntau phoo ntawv kawg le. Lub ntsab lug thib peb has li nuav has tas Yauhas sau nwg tsaab ntawv moog rua leej twg hab lub ntsab lug tseem ceeb yog has txug dlaab tsi. Peb pum has tas Yauhas sau nwg phoo ntawv mas sau moog rua tuab neeg nplaj teb txhua tug kws ntseeg Yexus, hab nwg sau qha tas Yexus yog Vaajtswv tug tub lossis Yexus yog Vaajtswv ntag. Lub ntsab lug thib plaub, peb cov ntseeg pum has tas phoo ntawv nuav muaj nuj nqes le caag. Phoo Yauhas nuav muaj nuj nqes le caag mas peb pum has tas Yauhas sau phoo ntawv nuav mas nwg has txug saab ntsuj plig zoo heev le. Peb pum ntau nqai Vaaj Lug Kub kws yog tuav peb txuj kev ntseeg, kws has tsis yog has txug Vaajtswv txuj kev hlub, Vaajtswv tso Yexus lug tuag theej peb lub txhoj los nyob rua phoo Yauhas, has txug kev yug dlua tshab los nyob rua phoo Yauhas, has txug txuj sa ib txhi los nyob rua phoo Yauhas, has txug tas Yexus yog txhua yaam, Yexus yog cov mov cawm txuj sa, yog cov dlej cawm sav, yog lub teeb kws ci, cov nqai Vaaj Lug Kub kws peb paub nuav yog nyob rua huv Yauhas. Mas phoo Yauhas nuav nwg has txug saab ntsuj plig, nwg has txug peb tuab neeg yuav ua le caag txhaj le ntseeg Tswv Yexus tau, yuav ua caag txhaj le yog Tswv Yexus ib tug me nyuam tau, txhaj le tau txuj sa ib txhis kws Vaajtswv coj lug tseg tau. Lub ntsab lug thib tsib, Yauhas tsis sau txug Yexus le caaj ceg, tab sis nwg has tas thaum nwg tseem tsis tau yug lug, nwg yog leej twg. Peb pum nyob rua huv Yauhas tshooj 1 nqai 1 txug nqai 2, mas Yauhas sau has tas ua ntej kws Yexus tsis tau yug lug ua noob neej mas Yexus yog Vaajtswv ntag. Phoo Yauhas nuav peb pum has tas Yauhas sau qha txug peb tuab neeg nplaj teb txuj kev ntseeg, has tas peb txuj kev ntseeg muaj hauv paug, peb lub hauv paug kws ruaj khov yog nyob rua ntawm Vaajtswv tus tsim ntuj tsim teb. Vaajtswv tus tsim ntuj tsim teb nuav yog tus kws hlub tuab neeg nplaj teb, hab nwg lug yug ua tuab neeg nplaj teb, hab nwg lug theej tuab neeg nplaj teb lub txhoj, es txhua tug kws ntseeg nwg hab txais yuav nwg mas yuav tsis raug kev pluj kev tuag, tab sis yuav tau txuj sa ib txhis. Es nub nuav koj hab kuv yog tus kws tub ntseeg Tswv Yexus lawm, nub nuav koj hab kuv yog tus kws tub tau txuj sa ib txhis lawm. Es txawm yog peb yeej ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav pes tsawg xyoo xwb los xij, yog peb tau txais yuav Tswv Yexus ua peb tug Tswv Yawm Saub lawm, peb twb yog Vaajtswv tug me nyuam lawm, peb twb yog ib tug kws tau txuj sa ib txhis huv Vaajtswv lawm, peb twb yog ib tug kws Vaajtswv tsis suav peb lub txim lawm, peb twb yog ib tug kws muaj lub neej puv npo nyob rua lub nplaj teb nuav, pib huv lub nplaj teb nuav hab yuav nyob moog ib txhab ib txhis tsis kawg nrug peb tug Tswv Yexus thaum kws peb ncaim lub nplaj teb nuav mus lawm hab. Yog le ntawd thov Vaajtswv foom koob moov kom phoo Yauhas kws Yauhas sau qha peb txhua tug kws ntseeg Tswv Yexus nuav, kom yuav txhawb tau peb tug dlaag tug zug ua ib tug ntseeg ua lub neej nyob rau lub nplaj teb, nyob ntsuab ntsaab ntawm lub nplaj teb txuj kev txaug kev txhum txuj kev txom nyem, kom peb txawj ca sab has tas peb twb tau txuj sa ib txhis, peb twb tau lub neej npluav mag nyob rau tus Tswv Yexus lawm. Vim Tswv Yexus yog Vaajtswv tus tsim ntuj tsim teb, vim Tswv Yexus yog peb tus Tswv, vim peb lub hauv paug, peb txuj kev ntseeg, txhua yaam nyob rau ntawm peb tus kheej yog cog ruaj khov rau ntawm Tswv Yexus tus kws hlub peb hab tuag txhiv peb. Es thov Vaajtswv foom koob moov zoo rau peb cov ntseeg.